Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó, Mojlis Surar bái? Bála asó né? Ó, bout news ókkol fúnilam, alhamdulillah, 2020 news ó fúnilam. Mashallah, thík asé, thík asé, beggún thík ni. Kintu de asé, añára neta keta zedún maniyum ar de mani fariyum, añárar ground ore zetará kobul gorí loi fare, endilla activity baáre asé hoóde activity gorédde. Añárar neta keta kuwalaibálla arzu gorédde, íinore añára mani loi fariyum de, añárar ground ore mani faredde óile. Há, ek hotá hotá. Mog kiyólla age giyé goi buli hoilé, Mogor bútore unity kiyólla asé, Mogor ground ore beggúne mani faijjé de, híyan loiyóre ettefak beci ói giyé de, faijjé de. Mog kiyólla kamiyab ór hoilé, tuáñra Mogore kiyal gorí só, Mog age kendilla accíl de, Mogor ground óiyaré hondilla óiye de. Mogor army beggún Mogor górot tákidde. Faárot gó no táke, faárot tura gorí soru saman loi eddái táile, eddái híba mani céc óde eriya. Ibá goille górot táke de, ibá abbar goille, ibá uitará górot ai zaibe. Endilla gorí tarár hár rul solodde, ham solodde. Óine no, tuáñra gom gorí só. Toi etolla buli hoóidde, macállah, beci bála hotá, beci, ettún beci neta ókkol hoiyé, mani beggúlun añára neta ókkol en hoiyé, tuáñra neta ókkol alhamdulillah bála hotá, tuáñra ham gorór no gorór hoóidde no, 100-ot 100 gorór, tuáñrar zoriya ham óiye de beci asé. 100-ot 100 ói aiccé tuáñrar zoriya, tuáñra no hoilé, no buzáile onne óiye. Kintu ground ó lage de híyan ó buijjó. Ground beca beci zoruri, ground zattú asé, mani tuñí duwar bol no táile tuñí kengori ground óiye de añára duwar bol. Toi etolla buli hoóidde ki, ground ore mani lo. Ground ore age taratari mani lo, ground zorurot, foitto óre óre. 100 or hotá hoilé 95% gas, ground or hotá hoó foribo. 5% baáror hotá háribo de. Yián añí hoitám sair, yián añár buz, yián onoró buzi sailé lot faiba. Assalamu alaikum. Ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Mojlis Surar murubbi ókkol, añárar Rohingya báiyain ókkol beggún gom tom asó buli acá gorir. Te ekkán gurúfor mazé bec gola zadde, onora main no goijjó. Yián to South Africa tuáñr báifut kissú mocuwara di aiccé. Allaye jazaye háir gorouk. Ó báifut, nozoror mazé sailé Arkanor mamala ki óibo hoódde yián, miyonttu ainat dóil óiyore akkonte po óiye goi. Iín de asé añára diya bute faiyí de hétolla buriyóre, añára doilla bodoilla, añárar activist murubbi ókkol, añárar elómdar ókkole duniyabi siyasot gorédde. Eçé siyasot enkelabot mazé fara giyé goi bazi. Siyasot Arkanor Rohingya koumor hók loibolla de siyasot goríbolla, mukabala goríbolla, iín ARSA mazé fara giyé goi, nozoror mazé keliyar loiyóre dahá zar. Tóile no deké de báiyain ókkole ekkán gorí sinta bábona gorí saiyó, hotá hoór beggún, añárar gún hók óibo buli honó hotá nái. Añárar gún noóile noóit fare, onora ekkán gorí, híyanore ekkán gorí báfi sinti saibá diriya. Tóile ehón Cinaye betu estemal gorí no farer. Estemal goríbar thaimor mazé gorí féille. Ehón rifuzi kemottu Cinaye thiañ di diyóre, IDP kemor mazé matá gona thiañ foicá diyóre, Rohingyar mamalaré cáñg goittó sar, IDP kemor mazé táa foribó, Bormar bútore Cinaye fitthiri baré de hér mazé zaiyóre ham gorá foribó Rohingya ókkolottu. Kiyólla eçé arbor ham goríbolla manúic hontú aníbo? Yián óiye de Cinar policy Borma loi miliyóre. Tóile de thiañ di, dollar di sar, mobail di sar, Rohingyaye macállah, ziyán ekkán hókkor uore, Rohingya koumor hók asé, hók yián dóriyóre bóriye, Cinaye yián mazé kamiyab ói no farer. beca beci kucíc gorí saiyé, Bangladecóre precar di saiyé, Bangladec loi bútore goli saiyé, baáttu goli saiyé, bout kessú goijjé Cinaye. Hono mikká pablik Rohingyar rifuzi kemot asé de, ettefak adde, ettehad asé de, etolla Cinaye yiánor mazé hono ekkán kamiyab gorí no fare. Tóile mor bái en ókkol, ehón sinta gorá foredde ki, ontu BTU estemal gorí no faille, entu rifuzi yó far gorí no faille, ontu ICJ ttú, ICJ ttú de asé ki nam buli hoó, sumbaicca ekkán goríyore, solla mocora goríyore, junusai no óibolla goríyore de asé emergency ekkán de ziyán pawon lagaibó. Kiyólla e mamala yián Rohingya de, Bormar mamala yián de asé óite fare 5 bosór laibo, 10 bosór laibo, 15 bosór laibo. Héçe bútore asé de manúic ín to mori zaibói goi. Hétolla buli ore jos ókkolottu ziyán ekkán demand, tonsu goijjé, yián hámaha Bormare ekcen lagaibó, yián hámaha lagaibó. Kiyólla eçe policy ek dhoilla no, házare policy Rohingyar mamalar uore, Bormar mamalar uore, Mokor mamalar uore asé. Mene óilde target Cina. Tóile murubbi ókkol ze tarikor mazé ekcen lagaibó, Bormaye bilkul no manibó, útara ekcen borabor lagaibó dóde. ICJ ttú keraró borabor sodor goríbo, fásalaye borabor dibó, lekin Bormaye no manibó. Ín Bormaye no manedde no, Cinaye no manibólla hoódde. Yiánoré buzá foribó. Tóile de asé, ehón no manilé mottón hámaha ki gorá forer? Rohingyattu mukabela gorá forer. Ó Rohingyar murubbi ókkol, ARSA re attack goríyar báiyain ókkol, onoráre hoóidde báiyain, onorá yó Rohingya báiyain. Añárar General Ataulla sáfore fura duniyaye íbare uggúa ki banaiyé? Héru banaiyóre Arkanor mazé thíya garaiyé dé. Ki hoiyé? Héru banaiyóre Arkanor mazé thíyaiyé dé. Arkanor hók bisar loiyóre no faibó. Arkanor Rohingyar hók mari adde moriyóre luwa foribó. Yián abba guarantee likí likíyóre mani logói. Kiyólla duniyar mazé beggún doulotolla ódde maramari. Duniyar mazé fózzot beggún doulotolla ódde. Yíaiyó Arkanor doulot loibolla, oda hottí Cinare yó keriya diyé, ya Cinaye dóijje, baade oda hottí Japane dóijje, Indiyar gán bad do. Tóile ehón Rohingya ibá óilde Islam group, ibá óilde Hamas. Añárar General Ataulla sáf hoiyé dé, ki nam buli hoó, Jahate Fati. Kule hale malumat loiyóre fura duniya, OIC, Europe, America, Canada, ziín Bormar foikké 134 cán dec mater, iíne Háfez Ataullare nozoror mazé raikké. Tóile to hámaha larái to gorá foribó. To Rohingyar fuain héçe to ze tarikor mazé ehón Mog loi Borma loi de to larái goríbo, Cinaye zendila fare héndila modot goríbo. Tóile same Afganistanor mamala Arkanor mazé óibo hoódde yián añár wefeng gorí de aññí dekír, añár siyasotor mazé aññí dekír, añár nozoror mazé aññí dekír. Yián onorá ekkána gorí sinta báfana gorí saiyó, same Afganistanor mamala Arkanor mazé ói aiccé. Tóile junusaitor elan goilleyó Borma no manibó. Kiyólla ítara óileyó mora, no óileyó mora. Dec yián ki nam buli hoó, Cinaye difa goríbo. To Cinaye open lo difa goríbo, lekin kanun loiyóre no, kanun loi hoódde aññí no gorír, aññí veto estemal no gorír, aññí Rohingyare attack no gorír, aññí Rohingyare de asé ki nam buli hoó, cúndor gorí tarare milai zulai ere Borma loi Bangladec loi milai zulai Rohingya unai ki nam buli hoó, cántir sáte Arkanor mazé IDP camp ot gola dibolla sair. Yián óilde Cinar policy. Tóile ICJ diba ekcen lagaibó, Bormaye no manibó, tóile zobordos ekkán de asé, Arkan hoóde yián ekkán larair moidan bonibó. Asé de 4-5 lak ín uddá sóore sóore Bangladec aidel goi aró bála beci óibo. Buijjó né? Ín héndila larai héçe óibo. Pelin loi mailleyó mosiyot, Bormaye pelin loi mari no fare, duniyaye nozor di sai táibo, maro, maro. Te bela Rohingyare hátiyar dile, tóile Rohingyar fisali ki asé? Íba hone gaib gorí faribó? Íba hone aní faribó? Rusore zendila maijjé, héndila maribó de. Mamala yián bicí dhoóñr óibo de ekkán nozoriyar mazé aiccé mor báiyain. Iín añára onorá sinta goríyoré loon no faileyó, mohor duniya ola boro boro bisar gorédde ítara lof faiyé goi mamala iín. Étolla goríyoré e mamala yián héndilla óibo mor báiyain. Aijja Amerika, Yurop, OIC, ARSA re nam uda no dóre ítara. ARSA re etek goríbar hotá bad do. ARSA re bukot loiyóre raikké de beggúne. Kiyólla self defense goríbolla hámaha lager kanunor torfóttu. Ek eza musolmane goríbo de. Eçe honó NATO yó no aibó, honó R2P yó no aibó, honó kiyó no aibó. Kiyólla mamala hóraf óibo de étolla, ki nam buli hoó, age Rohingyare di, zendilla Afganistane Rusore háiye, e héndilla háibo de plan ibá, mastor plan dahá zar mor báiyain. 134án dece bút di de, zedún Rohingya refugee camp ot bajet lager, hédun bajet dibo. Refugee camp ot maincé hái fare fán, loi fare fán, soli fare fán. Honódin de Rohingya koumor hók sára Arkanor mazé no zaibo. Baki asé de Rohingya híin ó, ódode refugee banaiyóre oinno mikká sára goríbo, Arkan hoóde yían uggúa loráir moidan bonibo. Ó añára Rohingya koumor siyasot goródde murubbi hozorot ókkol, onorá yó kissú sinta bábana goró, onorá to Bormar abosta to duniyattú bera onorá bála gorí sinó. Bormaye manibó, kiyamotor din uddá no manibó. Bormaye manilé mottor Cinaye sibibó. Moke manilé mottor Cinaye sibibó. Target óiye de Cina. Edá hottí ó Cina, ebela miyóntu aiccé de Rohingya. E Rohingya hoóde ibá Islam, Islamottú hálot ki? Dec ekkán eçé háboror hoilé hámaha Islamottú hábore. Tará endilla tarár bedórmi, Kiristan, Buddhist, e ce híine honó decóre hái no fare. Enkelafor loráir mazé dehódde no ni onorá. E group ibá lasor mazé ki nam buli hoó duniyaye banai dibo diya. Añárar Ataullah sáb general hísafe ki nam buli hoó táibo de. Yíanoré báfi saiyó. Golot óile maf gorí diba de báiyain. Kiyólla kilif yían buijjí de aijja Rohingya Mojlisor Curar mazé 10 tarík, 11 tarík, 12 tarík ICJ r mazé de asé ki nam buli hoó, boirok soille kazi ókkolor miyóntu, boro boro ukil ókkolor miyóntu Aung San Suu Kyi ye ki hoiyé? Añáre meérbani goríyoré Gambiyaye goijjé de kessán, añáre kessán lamai di félo. Añára Bormar bútore adalot banaiyóre ziín Rohingya musolmanoré junusait goijjé, zulum goijjé, añára adalot tuliyóre Bormar bútore taráre ki goijjúm? Añára sáza diyúm. Yían do Aung San Suu Kyi r hotá. Ek lombórot. Dui lombóror mazé ki hoiyé? Ziyán ekkán kerar sówan caratóttu dhimanottú ekkán dhiman loiyóre Arkanor uore junusait nogoríbolla buli ekcén lagaibó hoiyé. Yían lagailé aró mamala dhoóñr óibo, manúic aró bicí moribó. Eén hoiyóre hone hoiyé? Do Aung San Suu Kyi ye hoiyé. Te étolla bái, añára Rohingya báfi de iín bicí nisor takkar báfa né. Duniyar báfa de asé iín bicí boro uoror takkar báfa. Rohingyar mamala ende ki nam buli ICJ ttu keral di felibo, UN security ttu keral di felibo, fásala di felibo, Rohingya buli hoi Bormaye manibo. Bormaye manibo de no, Rohingya buli hoi Cinattú mani lowa foribo de. Bormaye kella manibo, ete Moge kella manibo. Rohingyare ki nam buli hoó, Rohingya 53 percent hók asé, Arkanor uore híba Cinattú mani lowa foribo de. Borma no, Mog no. Yían onorá tuailé, incállah lof faiba báiyain. Yían dahá zadde étolla buli ere moi sora India zadde.